Aka to kasalem a salikaka hanan, tini to no ta a romi'ad ira ko namatini a malonem. Dodo tayni kita i Posong to na 美丽湾度假村 han, natensan to itini a marawraw kona salikaka. Ma'araway no mita itini i sinpon, pakayni aca to na pico'a'ang no itini i niyaro'. Anini ira to kona lahecian. Nika maherek to anini, o tatatasen han i kona loma'. O sowal sa nona patiliday ato na kasapotipot. Ira ho kona pilicay to na itini i niyaro' a salikaka ta manga'ay itini a mikonto. Nika pakayni a salikaka, o no itini a salikaka a faloco' sa, ano manga'ay i tastasen. Na o itini sa paca'of na itini na citodongay o na patiliday ci 李鸿源. Na ca itini to na pikayki o nira sa sowal. Maherekay to itini kona mapatireng kona loma'. I 'ayaw ano ca tengil han i kona citodongay ano pacici sa itini a patireng. Kani anini, ano malahecien no mita mikonto, ano patodongen itini, ano licayen kona itini a salikaka, latek caay kakahi cangra. Nika anini caay ko niyam kona lalicayen. Samaanen no mita hani matatodongay hani i rikec no mita patireng itini kona loma', oni kona lalicayen to polong a salikaka itiya. 我觉得当然也不是说无限制的摆烂下去，我觉得是要解决问题，而不是制造对立。 Ikor samaanen hani kona 美丽湾, sarawraw sanay kona salikaka. Inaci to saka 4 a foladan, 25 a romi'ad, orasaka ci 李鸿源教授 itini to na pikayki ira kona sowalen. Tengilen ho ko ngiha' no salikaka, samaanen hani no mita i ikor. Nika o sowal nona potipot ato na patiliday, i 'ayaw no mita mitengil to ngiha' no salikaka a mikonto i, ira ho kona lalahecien no mita, matatodongay hani i rikec a patireng kona 美丽湾。 我们很支持，就是大家一起来讨论这块山原海湾后续要怎么样去运用，但是它就是要回归原点，原则上就是要先处理掉违建的问题，先把违建拆掉，这个地方完全合法化之后，再用合法的方式来去讨论这个地方应该如何合理使用。 谈论了一大堆的公民讨论，结果讨论都是违法的，那你就谈不下去了。台湾新增了几个重要的法规，最重要的一个上位的就是原住民族基本法，然后其他相关的法规，很关键的，包括就是海岸管理法。 Pakayni itini to nalongocan nona potipot ato na patiliday, i 'ayaw to na pikonto, lahecien ho no mita matatodongay han i rikec kona 美丽湾 itini a patireng. Nika o nengneng no salikaka, pakayni itini to na pikonto, manga'ay han itini patireng to na 美丽湾, ano dodoen a itini i tamdaw i, caay kalalen, caay katatodong, miming sato ko no kasafinacadan. 以目前台东县民的人口的这个比例来讲，汉人数还是比较多啊，汉人数在行商，那我们原住民是属于跟自然界保持平衡生存发展的民族。 O sowal no salikaka, o no to'as a sera no Pangcah ato no Poyoma kona 美丽湾 hananay a sera. Ano pakayni itini to na pikonto anan caay katatodong to na caay kapina a na tamdawan no kasafinacadan. Ira kona pilongoc nangra to na kinsifo, ngodoen kona tatapangan a rikec ona 原居法. Nanay itini a midama to nano to'as a sera nona kasafinacadan. O paca'of nona Posong a kinsifo to na demak i, ano pakayni itini to na 公民投票 hanen caay kalaheci kona pakayni itini to na 美丽湾 a mongtay. 觉得公投没有这么单纯嘛。没过的时候，你拆得掉吗？那你能付出这一笔钱吗？或者是还有其他的诉讼存在吗？不知道。公投过了，其他人还有意见吗？也不知道。我们不排除各种可能性，但是如果要我说现在有什么决定，那就是没有。 O paca'of nona kinsifo tona demak ikor ira kona cacitodong itini a mihapinang tona tayal. Solinga'en nara kona demak aca to karawraw ko salikaka. Pakayni itini tona 美丽湾 o tatatasen hani, i 'ayaw a to kadihay kona sadakan a dafong a patireng. Nika i faloco' no itiniay a salikaka, caay mamafasaw kiya nari'angan itini to sera nangra. Cihay ko mikawicay to sowal.